Hai bayaro nornai tungo kokborok kothoma YouTube channel fighting angka Sunita William tai belly mur borok je antarikso thangmani je borok tam ongkha abon kisarek layei Kolkata ni Momita bo thamokhe je rep khaijaka tai bini je polygraph no bono je CBI tojonto khlai talang thangmani pore je Kolkata o tamo khe report majaka tai bosu joratei koijonani polygraph najaka tai sabo yak tong abono share lai sirung teruk ke salanya ne digi thanglanya Sunita William bai velimur borok no je antarikso thanglai mani borok thanglai kya 5 June ni thanglai mani 8 din ni bagai borok 8 din banya thangai phirogi phajangnani je borok ni target tong mani NASA ni target ta 8 din bai borok thangai phirogi phaimle te ni bai hingke 2 mas ni barangai tongka je borok strenor je antarix ni je station borok kasawoi tongkha tai tapsak jora pojonto je o Sunita William bai je velimur no nahanani kuno phuno de tarik rei maya khu je boyani rok nasani bogini rok tai borok de mani to rekha hapino borok ni date fix date dengya tabke 2025 ni je February ni 25 tarik se bono nanyani target nanyai sajagai tongo tamokhe o Sunita William bo 2025 ni je February ni 25 tariko bo asojora kathang tongo jamano mai astronaut je antarix ni international station hono bono tahute boksong aro koto rajuni borok koto country ni borok no tongo aro je tabuk rus ni borok tongo ni seimana aro komse kom na station no 6-7 jona tongjanai aram kheno nogo tongma hikena tongi mano tai Sunita William ni je samung numung rok hangke to belai khena alai jakhena tongi mangkho tamokhe a je station ongkha je antarix ni jaga tongmani ka aro satung manja ya tai sini hai oxygen kaham ke available ni bagai tai thiro kaham ke solia ro tai norok nugi mangkhana je o video nong no ang background no khlai orok saito khlai phunui tonang konrok nasigi nai di karon angka shortcut ke o YouTube no video khanani thangai tongo karon ani sori hime takote boksong ang tai sori hime sa video dai manglakha abuni bagai no ang norok no o video belai short ke no ang sanani bagai ma phaisa ka takote boksong khasan takote boksong ngke o Sunita bai bo Bharat pioni psaje India ni brei ba agi purpuno thangai nai bo strenor antarix thangai ne bo success khlai bo phajak tai tabong ka asodini bagai thangmase bo thangka belimur bai thanglai mani bongna dragon capsule abongkha bekule 28 ta machine istimal khai talangjanai tongu abongkha kaisa leakage sangkha abo chalogui thangrek leakage sangrek abahai ungjanai a machine ni tomo tamokhe je 5 ta leak ni thangma bai hengke phirogi phaimanani belai kheno সম্ভাবনা কম তাই আবনি বাগাইনো আ 5টা লিকেজ ইংয়া সানি 28টা নি বিসঙ্গ 5টা লিকেজ সঙ্গি থাকা হাঙ্কাঙ্কে তাই টেস্টা বাই জয় পৃথিবী সবাই মানানি বাগৈ বেলাইখেনো সম্ভাবনা কম হনজাগো খাজন তাকুতে বুকজং তাই বড় যদি আ capsule baike phanyani kalai phika kai record baike phanya kalai phika hankangke tamung sinai borok speed ke phanyani nangnai koi gonta basinai a jodi speed ke phake hangke je prithibini je taapman je bini nobarni speed baike tikimia ngai a speed ni baike hor pasa uinai ja capsule rocket phati uinai thainani chance tongu abona asake speed ke bo phajana ya limit bo narngani nangu a capsule ni record ni tai aboni bagaino borok tabo o America ni NASA song company bagini rong no borok tabo nasi jogoi tongo je bahake thangina hare manai tai o NASA ni bagini ro tapon sai tongo je tabo kaisa han hai te kaisa capsule lohnani nangnai tai a jagang kha 4 jona ni capacity 4 jona kasai manjanai jato khoroni kasai thangai nai tai o Sunita bai belimur no tubi phani bagai abo saite sit ke sanamai tang thanani bagai borok belekini chesta nai tongo tomani bisingo puno tabukhe borok February ni 25 tarik 2025 ni adino se nai mananya hinai sala jagai tongo tai belekino kha belajak tai Bharat ni sara India ni jara sinai nungnai rok
borok ogotana no khnai belai ni bokha belaja khazan takutai bokok song tai bongkha Bharat ni khoroksa brui Sunita William kinar di khazan takutai bokok Sunita William bo Bharat ni bsajek bo agi bo thangnai success khlai phaija antarikso khazan takutai bokok song tai o Sunita angkha bini je o Sunita ni sorry ingka teruk ke belai tongrere kha samung numung thingno kaham ka mani tongo bongnar samung numung tokti rok je kono keran je kono jinis borok talangai thangyara available no samung numung ka tongko ni sajagu tamokhe borok ni aro thimote thui sine hake solia khazan tapte bungsong aro koboni tongmar nukha biri tongmar nukhna aboni bagai borok exercise rok aro gym rok khajanai rok bebang tongu arongkha 사동이 따보 마냐 karon 사동이 따보 만나난고 승 사동이 따도 있다면 만게 카는다고 다 북성 승 D 비타민 만나니 난고 때로 D 비타민 녹 서동고 카는다고 다 북성 저리 너 바르데 버스 팀을 게 솔레게 신트게 바게 강거 솔레네 카는다고 다 북성 다야 아 D 비타민 마야 사동이 따보 D 비타민 마네 바게뇨 borok tamu khanya nang ke capsule di vitamin ni bagi sau se tongnani nangu kintu asudin ba se borok thangni piro phanya ni ke asudin ni jaga sa tabuk 2 mas ni bisingi to ke bahake busuk go thangi tin ke takte busung nor babini sidang sana reng liya bo tai 2 mas ni bising sun se phanya reng ya phaimali ya ke tabo February ni 25 tarik go se ke tabuk sa jol ke se je Sunita William le phaimaran bini sorirok terus durbolongi tongka bini bos orangka atano bos boyos ngi tongka khazan tapte bosong bersing re ngi tongza tai bo bagi phirong manai tabo belekene sinta bisuni jono omongka Sunita William bojenik ni jang direction thangmani omo samani ko khazan tapte bosong borok ta borok thangi tongka ka borok tabo kaise international ni je kaisa station ni kaisa bojenik rok mililai jotone mililai aro pathakjane kaisa tongu abono no station no a station borok pathaklai tonglajak sana nungal ko obak gori suti rok manungo khazan takte busang ngasate semali aro suti rok manungo ni suti ni refill khlai no manung janai rok podre pono tonga ngasa sukro semali nor naine di Sunita William ni search khaji YouTube nor ka tebo kamke nugane khazan takte busong ko bose khazan takte busong Sunita na abono paire laisine nor asgam buji kana ta YouTube ro search khai ni di kan ko buji khani koktu tai tago sana thanga ke Kolkata ni Momita ni khoborong ka belai kheno sanga 27 tarik ko belai kheno rally no kholainyai tai ukil koto ro belai kheno pasalaja tai polygraph ngake sin ko hengke sunglai mani je kuno borok sonde hono romainai bono podre podre sungmana hono polygraph test tai abai polygraph test so machine bai ke bo je borno test khayu je borno ye sirogong thong borno sorirogong thong machine thepai re bane bongno polygraph khanya ni nangu polygraph khai pemini pore hengke test khajene tonga abang sanar li takote bo so pogi tongkha tai abo haike borok kotrogom ke test khlainyai tabo komse komno CBI ni yago 6jona jorotoi kam kharano borongni sondeho barijak tayo sondip gus je a hospital na arje kor hospital ni bongkha khoroksa jangni principal ni bo belai kheno bezalok lajak ni bo salayu khazan takte bosong taharon bisingo Momita didi bo belai kheno bezalok lajak Momita didi bo bahge methana naimeni bo ni sajagi tong khazan takte bosong Momita didi hinga hangke bo 10 lakh rang ruinai o Momita ni bo hasong no methana naikya hapino Momita ni bo hasong 10 lakh rang bai nana solia bo suru Momita ni bo hasong suru Sankar suru Momita ni legal justice jimisi sanu sengrang nayah nyai Momita didi ni rang 10 lakh no nana solia common test no bono khazan takte bokong bo nana solia tai tabuk sondip gus bo belai kheno CBI rok bai sungjaknani chance tongo tai wase polygraph jorte he sungjaka tai bo sungjaknani bagai tabuk polygraph bai je pro sondip gus sungjak pro bo kabai tongkha tamni kamna nangkha bining ka belai khene bezal tongo tai sondip gus sungkha bo tangni bezal hangke bo bahke loilekni reason dekha tai o Momita ni boma bo hasongno 3 gonta tangi basari ton tangi jema thang last no phunugia tai tangai police rongno je inform khanyani tangi chara astogon ta leri thanani nangka bongka khorsa doctor ni bisingo se principal hangke botangai oba haike je a investigation je khun khlajamani je rep khlajamani jagano botangai sep khlanyagi tonya botangai police rongno immediately call khaya
botangui je Momita ni kethino datin sogo kibi diro hunnyai sanani nangtreng tai arani bisung tebo podre potong khasan takte busung ro bebelai keno ligisi kubulja politics ro tai Momita dine hungka bujotono public ro resign mar nai jemon Bangladesh Sheikh Hasina no khaile ma hai oba hakeno Kolkata obo je Momita didino joli nai kabama borong ito khasan takte busung tai tinine baga asano sitin khasan takte busung ani chori ba hamza jaya tai noro sudani bidino simin naileo khasan takte busung nora ana hamjamani to hangka noro subscribe khanya tapok di noro subscribe khanya ni 1 second sudu naya noro ni 1 second bohonno ani nara na phaimani belaino ang help manu khasan takte busung ano na 1 second noro ano maya doye khayi subscribe khanya tapok di views nge belani kabang bangu tamokhe subscribe ngo kom phai takte busung tai comment bo noro ani bagai belani kaham khlayu te abono bagai no pai phlaya belakena hambai tai noro jotono kaham tani jotono noro khushi tongbai tai noro ani kokborok kothoma no noro jotono follow khlainai tongbai tai subscribe khain ta pori like comment share tai subscribe bell icon khain ta pori aha jor tunyo jotono khulumbai ya tai hambai